lamak, rerek dunggai remah. Ayo. Rumah Patah Sayok dipersilakan hadir ka tampek oto bapesuang. Ah, dari punyo. Ayo. Jauah tu saluang. Agak-agak saluang lagi serak. Pacah. Jadi, jadi deh. Jadi manyatu. Pacah bunyi suaro. Pacah bunyi. Atuah. Salamaik dunsanak mandangakan tantunyo dunsanak. Ayo, yang kami request lagu, nan ka bakandak lagu, tu bisa dunsanak. Ayo, jo lagu-lagu nan tinggi, ayo. Tantunyo, jo rabek bisa jo, jo keyboard jo, jo. Kasih nah saluang. Kasih nah saluang. Kama? Kamari teh ya. Nazar, siko duduak ah. Tambah se volume keyboard tu dah. Weh, tambah se volume. Manyampiang siko dia. Tambah se volume. Volume. Saluang. Oh, vokal lo balambekan. Pai, ndak sairiang yo aku. Ndak sairiang. Taruih se lah, jan di. Wah, taruih se, ndak sairiang tu, taruih se. Tibo dalam parak ni. Iyo. Ndak, dia saluang. Ndak saluang gandang kecil se. Iyo. Iyo, aceh gandang se, Pak. Saluang kan itu. Bukan saluang gandang, Mak. Iyo. Aceh. Aceh gandang se lah. Aceh yo gandang. Itu gandang dulu ni, Bu. Dakek tu, jauah bana, Min. Cipangko badaun rimbun. Are, are. baru, dari Padang. Lai den pikua den lalokkan, nan balun beda tampak juo. Api-api nagari bayang, camanyo bayang di Pasa Baru. Pak, saluang lai. Iyo, saluang lah, Pak, lai. Ndak basamangek tukang dendang mah. Tukang dendang ko ndak ado samangek doh. Tolonglah sek ni. Ini lah acuah lah. Apo lah tu, panjang bana itu dia. Apo dulu, pengantin dulu. Ini ciek lai. Panjang bana ini dia.